ua ib qho koob hmoov tseg. Ces kuv zoo siab heev hais tias muaj dab tsi los tej zaum tseem yuav vam khom nej, es peb tseem yuav los tham lub ntsiab hais tias ua peb yuav ua li cas, peb yuav npaj li cas no na. Kuv zoo siab kawg hnub no mas kuv tsuas me seev me me hais tias ua kom peb cov kev yuav los rau qhov ntawd mas kheej kuv xav xwb. Ces kuv yeej xav hais tias ntawm qhov kev uas yuav los mus ua qhov uas kev chiv tes ntawd mas kuv yuav kawm tshwj thiab Nom Khwb thiab Faiv lawv cov no yog los ua qhov uas ntawm lub rooj chiv tes na. Ho qhov ob mas kuv yuav kawm ua nim no Tub Txos thiab tej zaum Tub Phiv Dawm thiab lawv ho los rau pab MC los yog pab uas niam txiv ntawd. Kuv nyuag me seev me me no xwb peb tsis tau tham qhov dim tshiab mus. Ces ho qhov tais phua no kuv xav kom Tub Zam Yeeb thiab tej zaum Tub Uab nkawd los mus ua qhov tais phua ntawd. Ho los mus ntawm qhov kev noj haus no mas ib mas kuv xav kom dab Vaj Tsheej na, dab Vaj Tsheej thiab tej zaum uas kuv kom Tub Muaj Pov nkawd los mus tuav rau qhov uas nim no uas peb yuav los npaj noj ntawd thiab kuv thov kom uas nws yuav tsav teev muag thiab es lawv los nrog saib qhov uas kuv noj ua haus ntawd. Ces kuv lam tham me me li no qhov ntsia no li mus tas hais xwb. Es muaj dab tsi tom ntej no kuv caw nej tuaj peb mam tham tias peb yuav ua li cas, peb yuav noj li cas es thiaj li yuav zoo rau peb. Txawm ua tau kuv zoo los nej sawv daws yeej zoo nrog kuv tib yam, ua tau nej zoo los kuv yeej zoo tib yam, vim yog tias peb yog tib tsev neeg. Yog peb ua tau ib qho zoo lawm, lawv kuj tias ub lawv tsev neeg Hmoob Thoj yeej ua tau ib qho zoo kawg, lawv ua qhov no yeej zoo. Ces nej sawv daws, peb sawv daws zoo tag nrho na. Kuv ua tau ib qho tsis zoo los nej yeej nrog kuv tsis zoo tib si os. Mas kuv hais li no rau nej na, kuv zoo siab heev. Kuv lus mas muaj li no xwb. Niam koj muaj tsis hais li. Kuv hais rau cov nyab ntau, tam sim no koj hais rau peb cov tub na. Ua tsaug rau nej pog thiab yawg li na. Kuv tsis yog twb hais tas ntau, kuv hais rau peb tshaj tub na yog. Ces ua tsaug rau cov tub tag nrho, cov uas tsis tuaj, cov nyob tom vaj tom tsev no, kuv lam ua nej niam lub npe niam, tab sis kuv tseem yog tsis tus niag tsis paub dab tsi kiag thiab na, tab sis mas kuv yuav vam nej cov tub. Kuv zoo zoo siab hais tias xyoo no yawg Hwm, hais tias yawg Hwm uas nim no yuav kom wb tuaj ua ib qho mov, tuaj noj mov no, nim no rau kom yawg zoo siab, tuaj nej zoo siab tias kom yawg zoo siab es lawv ua dab tsi los kuj, nej cov tub kuj zoo siab txhais tos yawg, yawg kuj yog ib tug uas cia cia siab rau nej cov me nyuam tag nrho es kuv ua nej niam los kuv tsis muaj dab tsi, kuv hais lus tom ntej tom qab los ho zoo yuav los ho zoo, ho khaws mus, ho tsis zoo yuav los ho muab tso tseg. Es kuv nej niam kuv cia siab zoo siab rau nej txhua leej txhua tus tuaj rau qhov no. Es cov ho tsis tuaj los uas nim no kuv yeej hais rau cov nyob tom vaj tom tsev tib si, vim yog tias peb muaj txoj hmoo zoo es peb thiaj tuaj txog rau teb chaws no, peb thiaj tau noj tau hnav, peb thiaj li zoo li luag tej luag chaw. Peb txawm tsis zoo zoo tsis paub ntaub paub ntawv los peb lub laj lim tswv yim peb yeej paub, tab sis yog peb tsis txawj tus nyuag ntawv Meskas thiab lo lus ntawd xwb los peb twb yog ntse kawg nkaus peb tej tuaj txog teb chaws no na, mas kuv zoo siab txhais tos nej. Es peb tuaj no peb, nim no kuv cia siab rau nej, kuv yuav vam khom tag nrho nej cov tub na. Kuv txawm hais tsis raug li lub siab uas nej xav tau los thov zam txim rau qhov hais tias nim no yawg twb tham tham tas los ces kuv hais peb lo lus no rau nej, kuv yeej hais tsis raug li lub siab xav thiab os, tab sis nej cov tub nej txhob tso yawg wb tseg na, nej yuav tau wb thiab. Muaj dab tsi nej ho xav tau dab tsi los koj yeej nco nej tus txiaj tus ntsig, yeej nco tag nrho cov nyab tib si, yeej tsis ploj li nej niag dab tsi los nim no qhov xav tau dab tsi ho tau hais pog thiab yawg. Wb ua lub koob npe ua nej ib tug pog tug yawg es ua kom tooj kom loo tsoom nej, es kom peb sawv daws rau kev noj qab nyob zoo. Peb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, peb tsuas zoo siab ua dab tsi kom tau raws li lub siab ntshaw. Peb tuaj nyob lub teb chaws no, peb xav tau dab tsi peb mus khwv kom tau.